Pamiarsa, Bali tios maderbé tradisi adat budaya, taler akéh pisan nami naskah lontar. Soang-soang krama, dadia miwah griya, ketahnyané madué tetamian naskah lontar. Mangdané kawéntenan lontar-lontar sida kauningin dagingnyané olih panglantur bangsa, majanten muatang antuk kamargiang alih aksara miwah alih bahasa lontar. Indiké inucap kamargiang olih Dadia Taman, Désa Adat Badég Tengah, Désa Sebudi, Kecamatan Selat, Karangasem. Lontar Babad Pasek Badég sané sampun sué pisan kasimpen rauh mangkin kaalih aksara saha alih bahasa maprakanti sareng Unit Lontar Universitas Udayana. Tim Unit Lontar Universitas Udayana Putu Eka Gunayasa ngwedarang, asil saking observasi wénten tetiga naskah lontar sané madaging indik tokoh Ki Pasek Badég, wénten taler ring kalih lempeng tembaga sané taler madaging indik Ki Pasek Badég. Malarapan peluncuran buku punika wantah pinaka pahan antuk nguningayang daging pangruhan para lelangit mangda panglantur bangsa ri tepengan mangkin sida nincapang srada bakti sapisanan nincapang kawagedan SDM ring sajeroning nglintangin kauripan. Dengan demikian, ada lima naskah yang kami temukan mewacanakan Ki Pasek Badég, terutama dalam lontar Kandan Pasek. Ini adalah bagian dari perjalanan panjang untuk bisa menapaki apa yang telah dilakukan oleh para leluhur, sehingga kita, generasi yang hidup saat ini, bisa meningkatkan srada bakti kepada beliau dan terus meningkatkan sumber daya manusia kita untuk menjawab berbagai tantangan zaman. Klian Dadia Taman I Nyoman Sidia maosang, alih aksara miwah alih bahasa puniki wantah matetujon antuk nguningayang majeng para panglantur ri mangkin daging naskah sané pinaka tetamian leluhur nguni. Lianan punika, perwakilan pengurus pusat Mahagota Pasek Sanak Sapta maosang ring pamargin peluncuran buku Ki Pasek Badég, kaaptiang sida kawacén olih samian baga kramané. Nika gumanti tetujon asementé nglantur, nah titiang ten uning taler pamargi sané gumanti lungsur tunas titiang pamangda raga sareng sami pasemetonan puniki raket rumaket punika wantah boya ja jagi ngrereh popularitas sang sapasira nénten. Kagumanti pamangda uning raris pamargi-pamargi tiang. Napi malih ring sajeroning jagi nglantur, pastika taler durung keni antuk sané sampun lintang wantah, sané sampun polih lintangin durung kamanah antuk. Nggih. Napi malih sané jagi rauh sampun pastika raris sapunika. Dalam bentuk buku sehingga bisa dipublikasi, dibaca oleh semua kalangan, terutama semeton kita sareng sami. Nah, titiang ring Mahagota juga